Oke, yang nomor 9 itu ada tugas untuk membuat stored procedure bernama check royalty, dan dia disuruh menghitung royalti dengan mengalihkan total jumlah pemutaran lagu dikali 100. Kemudian akan dipanggil dengan select check royalty dan nama si artisnya. Berarti pertama kita buat function yang namanya check royalty. Ini aku agak salah, ada underscore-nya. Terus si nama singer di sini kan namanya itu kalau kita lihat di table itu adalah varchar. Jadi kita masukin varchar. Kalau misalnya namanya ternyata adalah char doang, tetap kita buat varchar aja soalnya biar lebih global. Nah, terus dia bakal mereturns si royalty, jadi harus returns integer. Makanya di sini kita buat ada create replace function check royalty returns integer. Semoga aja boleh open source, jadi open Postgre gitu, soalnya ini kayak bahasa baru banget. Ada urutannya juga kadang-kadang aku masih lupa. Misalnya kita buat dulu kan s $. Nah, di sini kita buat sebuah variabel. Biasanya pokoknya kalau ada variabel baru yang bakal kita pakai buat ngitung-ngitung, kita sebut di declare. Terus begin, di sini select, biasa ya kita pakai select aja. Terus sum play count kali 100. Nah, ini kita masukkan dengan kata into ke dalam variabel yang udah kita declare tadi. Terus di sini from where. Nah, untuk si parameternya sendiri ini aku agak bingung kenapa kalau misalnya aku panggil singer walaupun udah aku declare itu tetap error. Aku kemarin nggak nemu, tapi aku nemu source yang bisa manggil parameter dengan angka. Jadi karena ini parameternya cuma 1, jadi parameter pertama itu yang si singer ini tadi. Jadi boleh where si .name kita panggilnya dengan $1, yaitu si parameter pertamanya, satu-satunya parameter singer, and si ID ini tinggal kita joinin aja song sama singernya. Nah, terus habis selesai kita panggil SQL-nya, karena kita tadi udah masukin si jumlah play count dikali 100-nya ke dalam variabel royalty, kita return royalty. Harus di return ya, karena kita pakainya returns integer. Terus and language file PGSQL. Nah, yang nomor 10 kita buat start procedure dan trigger yang akan mengakumulasi jumlah album dari setiap penyanyi ke kolom total album dalam table singer. Tapi di table singer belum ada total album, jadi kita buat dulu total albumnya tambah kolom total album itu alter table singer add kolom total album integer. Nah, terus kita buat start procedure-nya. Start procedure-nya kita create a replace function. Ada nih namanya count album. Kita sebut aja count album dengan nggak pakai parameter ya, karena kita tinggal return triggernya aja. Nah, semuanya bakal kita lakukan di start procedure ini. Jadi awalnya kita declare. Di sini aku pakai CID untuk nyimpen ID singernya, tapi kalau enggak pun nggak apa-apa. Terus yang kita perlu biasanya adalah yang hitung-hitungan, kita namakan aja album count integer. Terus begin. Nah, si start procedure ini kan mereturn trigger yang akan dipanggil ketika kita melakukan sesuatu pada table yang akan mengubah jumlah album itu, berarti kan table album sendiri. Nah, di situ si table album itu kemungkinannya bakal ada operasi insert dan delete yang bakal mempengaruhi total album. Jadi kita kalau misalnya boleh buat fungsinya dulu, boleh buat triggernya dulu.
kalau buat triggernya di sini cuman ditulis dulu, bukan di execute ya. Jadi create or replace trigger count album singer gitu misalnya. Berarti kan setelah insert atau delete pada table album, karena itu yang ngaruh kepada count albumnya. For each row execute procedure count album. Nah, procedure count album ini tadi baru kita buat functionnya biar agak kebayang ketika trigger operationnya insert dan ketika trigger operationnya delete. Kenapa harus dibedakan duanya? Karena kalau misalnya insert itu kita punyanya records-nya itu adalah new, jadi ada records baru yang masuk, kita punya yang namanya new dari si Postgre-nya gitu. Jadi itu disebutnya new records, yang baru masuk itu disebutnya new. Nah, kalau misalnya si delete itu records yang dihapus itu dinamakan sama Postgre-nya old. Jadi ketika insert dia punyanya new, nggak punya old. Ketika delete dia punyanya old, nggak punya new. Makanya harus kita pisahkan jadi dua. Ada if tgop sama trigger operation sama dengan insert, dan select. Sebenarnya kan ketika kita insert album baru di table album itu kita punya singer ID. Berarti kita punya select new singer ID karena baru, terus kita masukkan aja ke yang namanya si ID. Terus kita hitung album ID yang dimiliki oleh si ID itu tadi. Count album ID into album from album where singer ID sama dengan ID. Terus kita update dari si table singer kolom total albumnya dengan hitungan album yang udah kita hitung tadi, where ID sama dengan si ID. Terus di sini returns-nya adalah si records-nya tadi, returns new. Dia sebenarnya nggak bakal nge-return apapun, cuman biar nggak error aja, karena function-nya bakal melaksanakan si operation insert tadi. Yang di return adalah new. Nah, kalau delete dia punyanya nama variabelnya adalah nama records yang sebelumnya adalah old. Jadi select old singer ID into si ID. Terus kita hitung album ID-nya, dimasukkan ke dalam variabel into album CNT where singer ID sama dengan si ID. Update singer set total album sama dengan album CNT where ID sama dengan si ID. Return yang untuk menjalankan operation delete-nya return old and if and. Tadi kita udah buat triggernya ya pada table album setelah insert atau delete. Nah, terus kan sebelumnya kita punyanya total album di table singernya itu 0 ya. Karena baru dibuat kolomnya. Ini bisa kita isi nih dengan misalnya initial ya, yaitu kita buat loopnya. Jadi pertama return void karena kita nggak ngapa-ngapain, kita nggak butuh balikan apa-apa, kita cuman pengen ngitung aja si album yang dimiliki oleh semua singer. Terus kita declare dulu nih album count sama singer ID-nya. Nah, di sini sebenarnya balik lagi ke kebiasaan aja. Sebenarnya aku biasanya mulainya dari begin baru ke declare, tapi declare tetap harus ada di atas, harus ada setelah s $$ ini. Nah, begin di sini kita bakal ngeloop ID dari singer. ID dari singer kita sebutkan saja misalnya SID. Jadi ini kayak array gitu. Select ID from singer kan bentuknya kan baris banyak. Terus kita bakal ngeloop satu row-nya aja, kita sebut si ID. Nah, karena kita sebut di begin, jadi harus kita sebut juga di declare. Terus kita looping
select singer ID, count album ID. Ini kita masukin dalam sebuah variabel yang udah kita declare from album where singer ID sama dengan ID group by 1. Terus kita update singernya, set total album yang tadinya 0 bakal kita isi sesuai dengan isi yang tadi, where ID sama dengan set and loop and terus kita panggilnya dengan ini nanti biar nggak 0 pada awalnya. Terus nanti bisa kita coba cek si triggernya dengan insert atau delete di table album apakah berubah atau enggak.